vaata, mida te kirjutate olete siis kommentaariumisse. Nagu te mäletate, ma küsisin teilt, et küsiksid igas erinevaid küsimusi minu kohta. Et teha siis väikene Q&A, viisama kommentaaride lugemine, et valisin välja juba osa küsimuse, millele vastata ja mis siin ikka. Ja vaata, mis siin, mida huvitavad te olete küsinud. Minu vanemad lubavad osta sul viibakse või? Ikka lubavad, loomulikult kui ma nende käest küsin eraldi ja mitte, et lihtsalt tulen lihtsalt siia arvuti juurde ja olen nagu wow, kuule ma ostan viibake, vanemad ei tea, niimoodi ma loomulikult ei osta, aga vahelikka, mis sa arvad Istost? Seda, et mina Eesti YouTube'i üldsegi ei jälgi, nii et ma olen muhti aga, kes Isto on, eks ole, aga ma ei jälgi Eesti YouTube'i üldse põhiliselt, nii et ma ei arvadas midagi. Kas sa kuskil trennis käid? Ma käisin jalgpallitrennis aasta aega, aga nüüd ma ei käi seal enam. Ma käin nüüd kergejõustikus. Kas sa ropendas? Okei, see on üks enim küsitumaid küsimusi minu YouTube kanalil. Nagu teate, siis mina oma kontentis ei ropenda. Tean, et minu fanbase on väga-väga noori lapsi täis. Väga-väga palju noored lapsed vaatavad mu kontenti. Ja nende ees nagu ropendamine ei oleks väga kena. Kui ma nüüd teen videoid, siis seda vaatab, ma ei tea, vaatamise tuleb 10,000 pluss, eks ole, ja roppus sõnu kasutada nende inimeste ees, siis albesku, eriti noortematele, nagu ma juba enne mainisin, et rääkides väljaspool YouTube'i, ma kasutan julgemat sõnavara, seda ma ütlen sõprade seltsis. Ma kasutan julgemat sõnavara. Kui te tegid küsimus, et kas mul on plaanis hakata kontentis ropendama, siis ei. Mul ei ole plaanis. Mis YouTuberist sa vaatad? Hetke seisuga vaatama kõige rohkem. Number 1, Knows Noe. Teisel kohal on Mr. Beast. Kolmadal kohal. Ma ei tea, ma jään praegu Knows Noe ja Mr. Beast juurde. Kui väga meidib Call of Duty Black Ops 4. Meidib tegelikult väga Call of Duty Black Ops. Minu mõttes see on täiesti hea mäng, aga natukene relvade suhtes on mul midagi vastu vajelda. Eriti grenade launcherid. Ma mõtlen score streakid. Nagu teate, kui mängija saab mingi teatud score streaki, ehk siis killide streaki, teenib ta erinevaid relvi ja neid saab valida. Aga ma vihkan eriti grenade launcherid. Grenade launcher on minu mõelest siuke lihtsalt OP relv, mida nii easy, millega nii easy best place saada. Nagu minu mõelest, olge maasad. Minu mõelest on grenade launcher Call of Duty's liiga OP relv ja ei, see ei, oot. Grenade launcher ei ole score streaki. Okei, grenade launcher ei ole score streakiga, vaid see on teatud tegelasega kaasas. Aga minu mõelest grenade launcher, minu mõelest see liiga nagu easy relv, mida kasutada ja sellega nii easy saada best place. Et alati, kui ma mängin Call of Duty't nii off-cameral kui videotes, siis enamus best played on grenade launcher, kus ta lihtsalt pum, paar lasku, ma ei tea, 6 killi saab sellega võibolla ühe laksuga juba, et suht OP relv ja ma arem huviksin selle ostus Call of Duty's grenade launcher, liiga OP relv. Do the dab! Risto, ma ei hakka täbi tegema, okei, keep it up, brother. Tänud mees. Kes Eesti Fortnite YouTuberist on sinu arvuses kõige normimad? Minu arvuses sina, like kui nõustud. Suuret tänud, Smoky. Suuret tänud. Aga kes Eesti YouTuberist on sinu arvuses kõige normimad Fortnite YouTuberid? Mina ütleksin, et see on Trisquin. Ei kopi thumbnaile, ta ei kopi teisi. Täiesti oma iseloomuga, omad mõtted ja omamoodi content, mis on kõige tähtsam, mitte teise content. Mis oli su esimene reaktsioon, kui tegid YouTube'i kanali? Kui sa esimese video tegid, kas arvasid, et su videot hakatakse heitima? See tuli jooksvalt, alguses ma tegin YouTube'i täiesti üksinda, see ingliskeelse kanalil, 4 aastat, 75 subscribe'i. Minu arvates see oli suur saavutus, aga no. Ma ei kartnud heiti saada, siiamaani ma ei karda. Hate kommenti siiamaani pakuvad mulle täiesti lõbu. Kui ma loen hate kommenti ära, siis minu mõttes isegi meele lauts vajab. Kui sa tahad saada YouTuberiks, siis sa pead arvestama. Üldse, see ei ole ainult YouTuber. Kui sa tahad saada kuulsaks inimeseks, pead arvestama sellega, et sa saad heiti. Ükskõik, sa saad lihtsalt heiti, sa pead sellega arvestama. Mina arvestan sellega, ma tean, et ma saan heiti. Ma ei nüüd selle pärast siin nuta, ma ei lõpeta oma YouTube'i karjääri ära. Kas teie video kunagi, by the way, saab kunne? Tänud just Moji, aga ma ütlen, et videole ei. Kui ma teen videoid kellegega koos, need on tavaliselt sõbrad, mitte inimesed, keda ma ei tunne. Ma ei ole mitte kunagi nii videoid, keda ma ei tunne. Ma olen välja arvatud Fortnite fännidega, okei, kui mul oli need sõbrad seal.
aga nendega ma ka väga pigasti mängin loomulikult, kaks raundi ja järgmised tüübid, et sõpradega on kõige lihtsam teha videoid koos, nendega on lihtne rääkida, lõbusam, et kui ma hakkan lihtsalt suvaku tüübiga mängima, nagu ma mõtlen videot tegema, no see tuleks hea välja, sest et me ei tunne üksteist, me ei tea, kuidas üksteisega rääkida ja värkis järgi, eks ole, ja video tuleks hea välja. Kas Fortnite sureb või on juba surnud, sinu arust? Ei, see ei ole surnud. Miks ma arvan, et see ei ole surnud? Asi on selles, et seda tõestab Twitch. Twitch, kõige tuntum streamimisplatvorm üldse üle kogu maailma. Fortnite on ikka esimene seal streamimise edetabelis. Kohal oli äkki Red Dead Redemption või äkki siis Call of Duty. Noh, populaarsus kindlasti kahaneb, see on fakt, eks ole. Täiesti maha, aga ta ei sure, et nüüd nagu serveritega mingi probleem oleks. Et ta ei ole surnud. Kas teed veel livestreame turnadest? Kindlasti teen, kui mind kutsutakse. Kelleks tahaksid saada? See veel kindel pole. Unistus on näitlejaks saada. Kui vana? 15. Kui vana sa oma kanali kinni paned, ära seda homme tee. Ma teen seda nii kaua, kuni hingi haldab. Ma arvan, kuni mul on selleks aega. Sa ütlesid emale isale, et oled YouTuber. See tuli jooksvalt. Ma tegelikult juba ütlesin seda siis jällegi, kui ma tegin inglisekeelse kanalit, 4 aastat, 75 subscribe'i. Ütlesin juba siis tegelikult, oh, ma teen YouTube videoid. Ma olen YouTuber, onju. Olin mini YouTuber ja tuli jooksvalt, kui ma hakkasin selle kanaliga tegelema. Siis seletsin neile, mis videoid ma teen ja kuhu ma kavasin jõuda. Ei olnud nii, et ma pum ütlesin ühel päeval, et ma olen YouTuber nagu. Ma pole seda neile otsaselt öelnud, et ma olen. Nad ise ka teavad seda, et ma tegelen sellega ja nii, et sellele laske vastata isena. Nad ise on sellega kaasa tulnud ja aru saanud. Mis su kõige meeldivam hetk, mis oled sõpradega koos olles teinud? Me käime Pärnus väga tihti chillimas. Me oleme teinud mitu korda, nii et pigem need sündmused. Ja nüüd kõige enim küsitud küsimus, mis oli ka eelmises Q&A's. Ei ole, okei. Ma saan aru, et mu kanalil on uued nii-öelda vaatajad, subscriberid, kes soovivad teada ja teada sellele veel vastust. Ta on küsitud väga palju. Seda on küsitud minult streamidest ka. Ma olen seal vastanud sellele. Rahvas, suuretud vaatamas siis tänas Q&A'd. Suuretanud oli küsimusi väga palju muidu. Need oli 600, kui ma neid rekordin. Hetkesesuga need oli 670 midagi. Vastasin nagu suht vähes nendele, aga ma proovisin vastata küsimustele, millele ma ei ole varem vastanud. Ja loodan, et saite targemaks ja suuretav taas vaatamast tänast videot. Kui teile meeldis, pisake videole like. Ja kindlasti ostke minu merch descriptionist. Team Magics merch. Hallendused kehtivad ka vahepeal, nii et olge kindlasti aktiivne ka minu Instagramis, kus ma avaldan oma storisse, millal on siis alla hindlused ja värgid särgid. Jällegi suuret tud vaatamast rahvas, kuulet uus, subscribeige ja kindlasti followge mind Instagramis ja teistes sotsiaalmeedia lehekülgedel. Ja ma loodan, et näen teid siis järgmises videos. Tšauki!